lahan. Beli manusia, belah kena. Adi masih manusia. Patung yang kena cara beli. Apa kamu bicara? Karaos mas omah sing adelen. Songe besik anggo omah ning. Cakan angkil ke griyo dong. Nang ujang ke griyo. Kayak ini model-model banget ya. Dusun muka ratang ini jauh nih nyiamu esene. Di zaman pes. Enggak, zaman pes. Dan ngempuk celengan. Pas medona gelah. Nemo wetulitase kencang. Bang sing pojo beli menek menang saham. Muka siapa jadi pelangan jami? Sudah enak kengkiannya kayu nih dewa nih. Selenangnya sebuah bakar. Bunga koden mangali. Bangsa nggak ngalam tengahnya. Lah nengang. Kan ada jeblek-jeblek tangan iraga. Kengken nyet enak wani ini mau. Sedang sudah di tempat yang jauh. Gatot kubeki jerone regi tiang ini. Tadi rasa durung ti tiang metaken jerone sampun betilas saking sriki. Ijen kalah motaken sira umahe nyenadane. Kadeng nyenadane di jauh mahe. Nah, sampai ngajen ti tiang nunas pamur. Priantukan kadiwau urun ti tiang dados ngemaling kancrek duwene. Punika ti tiang laksana pinake jalaran mangno boleh ti tiang metaken jerone. Tapi dados ti tiang metaken Dumure dados nenten, dados. doane jerone panggih ti tiang mriki yen wantah ledan sampun sira mungkin pesengane Kosan titiang, inggih titiang wantah, ha wantah. lho wantah Wah, wantah. Durung peragat niki wantah. Dereng puput Titiang wantah lo gadung. oh lo gandung gadung ada ban lura. punika Tiang lo mongkek. lo mongkek lo mongkek lawan lo gadung menyamun nih Nggih. lejen kelihan Tiang kelehan kala cernikan gitu. Ada. soleh saja Sila mau semuk nih. Geng-geng semua. Waduh kelihin ben mau balik cenik kan. Kelehan tuh malonan lekat. Cernikan tungkulannya gitu. Oh pirat kumpulannya. Nawagan tiang jero nak lanang salam ketemu. Duaning kadi nembene yuti panggihan di tiang jero nu penjani riki. Menawi dek kangkat di tiang pacang menak. aduh dianten Sapa sira yuti jerone mangnane becek adop di tiang. nah lo gadung lawan lo mongkek lo kang pedas nawa nyen sujaten nih gelah sujaten nih Gustin lo uli ditasi kencana Raden Perdana Putra pesengan gelah Ida nu agung tangkil menunsur pengapura. Tinggi, makin pengkale makin kesurio. Terus weh Nanti kaden cinang laksanang panco sembah. Amangan jali pangrahayu iraga ojak mepejang. lo sing nyana lo mentek tuh jelek asani pe Raden lah majujuk ini tadi nah lo pang nawang nih parekan gelah nih ane basane gede ya madane bentuk nih matane gede ya gingsir usur, gingsir. kemudian lo ngapa penaran nih Kita dukun puniki palu ngocokori dewa. Pacang lu tiga. nah mumpung deng melah gelah sejati lakar mawidara kepuri tasik kencana melu nawang Kosinu raja wite saking tasik kencana. Niki sampun sesamanan sinura. nih
becik sampun kalah mangkin Dudu Agung. Rauh. sedang menang. Ini mares sangkan pengumuman itu sangian Pramukawi. Sik itu tuh kapan? Kecunuk orang penyeruan. Nah, aku mengkas lu mongkek. Iya, Dijang. Kemudian lu apa menarak? Dijang jaga merah sekarang. Aku ngalih bunga. Menin mune degah-degah bunga, kemudian lo meneh. Lo mendewek lo. Kasika sambutan presiden atau penjara Dudu Agung. Lo kewah. Gelas suku ngajak tukang penek. Sira punika. Iya, igusur. Iya tukang penek diburi. Gendang ya? Ngomong mana lo? Beli. Engke. Ajan di tukang penek beli. Ilo lakar ngale bungo. Do sumandang sayo lo. Beli lakar menekin ilo. Hah? Kengken ngempel nih. PPC yang menekan beli ya? Ajak negatif den arten beli menek. Kalian ilo bungo. Oh gitu. Yang gitu Kang Tiangal man ngale bungo lan alian tiang beli. Lah. Mentiang dulu. Iring tiang Yang beli. lo malu dini mau ngale bungo nih. Lan. Ayo. Bagong di tiang besar kami. Nah, ayo jalan. Yan subo ngayu nak bacan. Nang may malu beli. Beli. Makin. Si benawan. Hah? Nebusan to nyaman tiange mau mongkek. Nah, Dulu mu ten aden beli ne ngale bungo. Menejani tiang masih kepenik yang ngale bungo. Mune tegah-tegah bungone beli. yo nih ya. Beli nyak nulungin tiang beli. Man hitungan lo kadung kemudian. Beli ngabo juan. Hah? Beli ngabo juan. Bang tiang nyileh beli. Juan. Benar. Beli terus-terusan nggak bojuan. Sekan beli. Man hidup lo he. Tulungin nak Hidup tiang. we kan. Bang tiang nyileh juan beli ne. Angon tiang ngale bungo beli. Juan beli si lelang. Benar. Sekan. Sekan beli. Sekan. Kang Wang lo nyile Juan. Beline lo. Tuh udah dari gitu. Tuh udah dari sengkango beli. Orang-orang lu kan tak silim. Lo Juan beli maro jele uliang lo lah. Sekan-sekan nak. Sekan tiang raos beli. Tiang dorsan ngale bungo. Angung ngancuk bungo Bener. Juan beli. Juan beli sile. Nak teh ngale beli. Juan beli Kang Wang lo. Benar. Juan dia silim. Bawaan sambung yuk. Ya. Kengken len sebang beli ne beli. Lo. Antiangnya nah pangadi beli teko. Benjahan banget Juan. Tadi gitu beli. Beli ketitah ngalih ye. Hidup keluwen kasatan. Beli ngayah ngalih ye. Gana aja bos. Antiang ini. Beli saya nggak Benjak ngalih beli pemain, nabo beli. Juan yen. Sekan nak Sing nggak kecap gue ngoyong gini. enak beli. Lo kadung. Tadi lo pas bobeki. Ngalin gelah pendidian dini. Tur maning nage nyilih juane gingsir. Kadene gingsir kan ngelajuan. Gelah masih juan. Lantan bin. Ratu dua putra. Sampun kalau ngocor kori dewa digles salit arsi wang penampen. Duaning di tiang rumah seren dewek dados wang jero. Nyen sing salah sampi. Kapan di tiang pura ring palu ngocor kori dewa pacanya lanjuan. Padahal ini kau dibeli gingsir. Nah, bedawang. Lungan di juane gingsir udah gen.
pamaya. Papan kegaduhan gingsir state ngawi-ngawi kaden saja ada lipi tatak duduk sing ada. Boy. Yang dalam rasa pun itu mana percaya di wonten lelipi. Nah kene. Kengke cerna ke bibel. Dulu sang babaos. Mirip ijah sana. Kengken tahu nanglah, hah? Mirip aeng san. Hah? Dan ayan kalau ngocokor dia mah sapu napi. Sejatine lu di dinya. Di tiang wadah mawet sakentoh langit. Nah, pengsin kadung ngelantuk yang kelah melaksana kelah lakar ngancuk bungan lu. Men, sejatine lu nu bajang apa kengken? Kandung Seken nu bajang. dados kalau ngocokor dewa nakenan perindekan di tiang. Nah, ini nawa. Lo subuh ngelah kegelan, ngelah kundangan, ngelah sengugol uli jauh sing gila asalnya. Ratu dua bang putra. Kalau ngocokor dewa yuki. Kali nemene pangehan di tiang. Nerago nenten wenten sane ngabe ngiring. Men kalau ngocokor dewa sampun napi kanten anom. Hah? Yen gelah aja. Gelah nu ano man. Kanten anom. Sane makin pacang tangkir ngipun kalau ngocokor dewa. Lo panawang lah. Uri dasik kencana. Kelawan Sinuraja meragut bungil. Mapurano. Wala. Yen bin manipuan. Suut karya ini di Sinuraja. Yen pet prade gelah lakar ngwangun karya. Lah dorsan panglo ngayah di puning gelah. Ngengken. Duh, nya ngayah di puning gelah. Ratu dua putra. Iya ini yukti sampun wesang karyane riki ring Sinuraja. Yukti medageng kadi wacanan palu ngocokor dewa. Pedukuhan toh lakir kandun sewongkonin talat kasih kencana. Napi maneh ini kere puri kasih kencana pacang adakan karya. Tungguin ada si yang nenten ngirengan ngaturang ayah. Yang ngirengan. Nah, yen saja buka gitu. Nekeng tuas lu lakar ngatur orang bakti kekin belah. Walau gini nah, inget ah, ben pidan jegelang ngarsang kuku dan lungi. Rekalo ditulus sinadi piwal teken raus lah. Iya yen sampun wasan riki. Ben Klon Jani sing ada karya penglemek. Ini kira puri Sinuraja. Sejeroneng karya penglemek pastiku sudah ada nilai-nilai berupa joget, tupeng apa je luwere. Yen pet prade gelah lakar mau balik. Dohnya bareng-bareng balik gelah. Cicang iriki dados wang jeru dados pejuang. Ini sampun bosan gaginan cicang aturan ayah. Sampai malahnya pacang makan ilen-ilen. Ini dados dekat. Cicang mati malah bisa mengenai kudu. Sekenya nih. Walau ini nah, hijau je gelah ngoyo. Lo pengada di sampingan gelah. Awas, ngajak temani Lena. Tak kira itu.